Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ, ахсынньы ыйбыт аан даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт үүнэн кэллэ. Уонна билигин дьэ бу ахсынньы ыйга хайдах күн-дьыл буоларын билсиэхэйин. Дьэ билигин киин улуустарга биһиэхэ тымныыты курдук тымныы турар. Уонна төгүрүччү хоту долуустарбытыгар аллара уонна үөһэ соҕуруу долуустарбытыгар урукку кэлбит циклоннарбыт үс өттүттэн кэлэн анньан тураллар, бүлүүн өттүн эмиэ биир анньан турар, инньэнэн ортотун арыылаан хаалларан бу киин улуустарбытын ити тымныылар билигин даҕаны түһэ тураллар. Онон бу кэлэр пятницаны көрөр буоллаххына, билигин киин улуустарга түөдөн биэс, онтон бу сотору бэниэнник түөдөн аҕыс, онтон түөдөн алта, Уонна оттон холобура нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана кэлэр пятница саҕана эмиэ түөдөн түөт түөдөн үс курдук градустар буолуохтара. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга буоллаҕына билигин эмиэ ити арый даҕаны тымныйан эрэр. То тымныйда даҕаны урукку холоотоххо түүҥҥэ түөт түөдөн биир күнүскүтүгэр болоту сэттэ буола турар. Онуттан Никитин даҕаны холобура бу Бүлүү эҥэр улууска арый даҕаны сылыйар. Ити соҕурууттан кэлэр цикломмут кинини эмиэ таарыйар. Ол таарыйыытын түмүгэр Нэдиэлэ бүтүгэн саҕана кинилэргэ 38 уонна 30 градус тымныы буолуоҕа. Онтон билигин соҕуруулуу арҕаа улуустарбытыгар эмиэ арый даҕаны сөрүүкэтийдэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук холобура түүҥҥэ түөрт түөрт биир түөрт градус буолла Өлүөхүмэ эҥэр улуустарга. Онтон арый даҕаны бу нэдиэлэ саҥатыгар эмиэ сылыйан ылар. Уоннатан бу кэлэр нэдиэлэ пятницаҕа дылы эмиэ температура эмиэ сөрүүкээбитинэн барар. Ол курдук тымныйбытынан барар, ол курдук 39 уонна 30 градус буолар күнүскү өттүгэр. Аны Дьааҥы эр улуустарбытыгар буоллаҕына бу син балай даҕаны уһуннук ити циклон охсуутунан кылаас турда. Ол гынан баран дьэ билигин арый даҕаны тонурукка өттүгэр Верхоянскай тымныынан аатырбыт эбит буоллаҕына билигин дьэ төттөрү онтоҕу кэлэн эрэр. Ол курдук холобура кинилэргэ билигин 4-4-5 градус түүҥҥү өттүгэр күнүскү 4-1 градус. Онтон нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана кэлэр пятница эмиэ 4-5-4-1 градус буолуоҕа. Аны Өймөкөөмүн оттон эмиэ тымныытынан билигин холобура бу нэдиэлэҕэ уонна нэдиэлэргэ саамай тымныйа сылдьыбыт бу Өймөкөөн буолар биэһин биэскэ биэһин аҕыска тиийэ сырытта. Онтон билигин даҕаны бу тымныы арый даҕаны аматыйар. Ол курдук холобура бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр уонна кэлэр нэдиэлэ саҕатыгар кинилэргэ түөрдэн сэттэ түөрдэн икки градус буолуоҕа. Ол гынан баран кэлэр диэн пятницатыгар эмиэ биэһинчэ градус буолуоҕа. Тымныйыаҕа. Аны Индигир уонна Халыма эҥэр улуустарбытыгар буоллаҕына эмиэ ааспыт нэдиэлэ циклон охсуутунан сылыйа сылдьыбыта. Онтон билигин даҕаны кинилэр ити Халыма эҥэр улуустарга, Арктика эҥэр улуустарга сылаас, онтон үөһэ өттүгэр арыйда эмиэ тымныйда. Билигин онтон бу Индигир уонна Халыма эҥэр улуустарга түөдөн биир, түүҥҥэ түөр күнүскүтүгэр 36 градус буолар. Онтон нэдиэлэ бүтүүтүгэр эмиэ түөдөн биир 36 градус буолуоҕа. Онтон арҕаа Арктика улуустарынан улаатата Тиксии, Тикси Булуун улууһа, Анаабыр улууһа уонна Өлөөн улуустарыгар температура арый даҕаны эмиэ кинилэргэ сылаас турар, кинилэргэ эмиэ арый даҕаны хаар былыт кэлэн охсуутунан билигин 28 29 градус түүҥҥэ түөр, күнүскүтүө 26 24, онтон нэдиэлэ бүтүн саана наоборот сылыйан биэрэр, ийэ түүҥтүө 26, күнүскүтүө 20 19 градус буолуоҕа.